So a cuairde díomh agus fáilteamh ar fad tróna chuig an seimineár seo. Tá an áthas ar an gcomhthéacs linn agus tá slua anabhrá chlóirithe don ócáideach rud a léiríonn gohfuil an spéis agus an tóir agus an éilemh ar an ábhar seo, sé sin fhoineolaíocht agus litrithe agus hEmily Barnes a bheits mar íchaintóir na híthe anach. Creidimid gur deis iontach a bheits a seimineár seo de bhúntóirs na bonscanlaí an nGaeilge agus gcomhthéachta agus beimiid ar fad agsúla bheith ag clabhlam faoi Straistéisí agus Scileanna practicúla duna bunranganí anach. So linn anach chun cathaoirleachta dhéana ar an seimineár seo tá an talamh póir go dtír gur lastéin é san Institúte Dátheangach DCU agus táid chaméra riméideach go bhfuil sé linn agus gur ghlach sé leis an ról seo. Agus dantala Emily Barnes chur sanolathe iad bart agus gur chóirde mór san airnáil tomadachas agus éideachas an nGaeilge agus gcomhthéachta iad tá antálinn gúil si glúnanach. So tá mé anabhaocht díobh bart agus tá mé anabhaocht díobh ar fad as fellin agus tásúla goin go mana sibh antarga as san seminárna. Gur míle agat a bhlánit agus it's mór an pléisiúr agus priviléid Hemily chur in aithneadíomh tá méid tú go mór leis an gcomhthéacs ó haidir atá gobar sa Scileanna Fóineolaíochta agus uair leabhar a gláiste na rinneadh agus tá an sanolas ag Hemily I réimse is tócha tá fhorbairt agus réimse orintha Acmhainní go minic communíach as mar go bhfuil gnéithe tá teicneolaíocht go bhfuil Hemily chun na rudí sin I ggéanamh bhhadnaí soléire doing. Bhí Hemily gobar ar an burden aber puncaí ar haid agus ar aber idicasúil agus tá sé gobar sin le 5 bliana nús. In nús ar sin tá taighde doctorach tarsúil agus súla Hemily an tráachtas a leigisteach I Measúnú so guím gachrathirtí le sin ins na treibhsí dearnach den taighde thachtaach sin. Tá taighde hain tá sé denticí le páistí a scoilní Gaeilge agus an Gaeil scoilna mar leis an Fheasacht Fóineolaíochta agus an litrithacht agus tá dar nóí beic sig tarringtar chuid an taighde sin an ucht. Bhín siag muoine le hábharidí goláistí agsúla comá. So mar sin fag mé an tuairlear fuúsa Hemily agus snú go mór le héisteach leis an méad a bheith le chur láthair agat. Míle buíochas a fóric agus bháil an buíochas a gáháil le gcomhthéacs as cuir a thuirchum feasacht agus chomáile sin le póric as mé chur an aon sin. So in nacht pléimid an Fheasacht Fóineolaíochta agus an nascadh sin le Scileanna Litearthachta. Agus mar chuid den chainte pléime Straistéisí agus Acmhainní agus an chuile Measúnú dhéanamh ar na Scileanna seo. Is na bunranganí sé sin na línáin agus a ranghéin is scailna lánghréige agus scailna Gaeilgeachta chuma. Agus má bhíonn siad bheith gur dal I deagháilm sin an seola riomhfuiste agam I bain de tcd.ie. I an Fheasacht Fóineolaíochta Atá hacinn le Scileanna litrithe agus léthireachta agus tá go leor Scileanna eile tá tábhachtach don litriú agus don léamh mar sóladíobh is dócha focail viniciíochta Fheasacht mórfóliaachta go háir sa Gaeilge agus eile ach tá muid tíú ar an Fheasacht Fóineolaíochta a nocht agus tá leibhéal éagsúla ann leiste den Fheasacht Fóineolaíochta Fheasacht ar riam sin an bun leibhéal, Fheasacht ar chealaí agus an sin Fheasacht ar ónéimí. Agus an baint is láidir ag an leibhéal sin leibhéal na fóinéimí leis an litrithacht agus le Scileanna litrithe. Agus sin an fáil me ag dtíú ar sa chainte. Agus fiú leiste den Fheasacht ónéimeach an Fheasacht Fóineolaíochta ag leibhéal na bhóinéimí tá Scileanna éagsúla gceist leis. An chéadcheanna an chumas fóinéimí a láimhseáil, sé sin a chumasc agus a scriosann ó a bhaint ó chéile. Mar shampla cosúla LON
gamal leiscil lón a chuir le chéile le lónáil nó an a bhaint de srón le rónáil. Agus is scil is a rásníon na teangacha, so is féidir tréálaí ana bheith i d deangaháin agus racha sé an tarbh na teanga eile. Tuisc is dócha ghfuil chunig céine sa dáthanga gur féidir fóineamí bhaint dá chéile agus iad a chuir le chéile ar mealach céine sa dáthanga. Is scil eile is dócha feasacht ar uaimena na teanga, buine sé le teanga ar le. Mar hampla is a bheith agat nó an commas éidirhealú dhéanamh idir na gotaí garda agus fada na consan chéile agus leanna agus consan leom agus consan héimhe. Agus caithfar an scéil sin a chréinál sa dáthanga an sin. Tuis go bhfuil fóineamí difriúla ann in nachtanga agus gur gá iad a chréinál sa dáthanga. Agus an sin leró mé just deir mé cúpla focail faoi staidir a rinne mé mar chuid sin PhD. Bhí mar ggéar a fáil amach cén baint atá ag na scileanna seo sé sin an cumas fóineamí lámhseáil a phléimar an sin, feasacht ar uaimena na teanga. So an dá scil atá mar chuid den Fheasacht Fóineolaíochta an sin. Líomhacht rithe sé sin rudí animnú go an-tábhachtach agus chuimhne gear chearmach sé sin rudí a chomáid a chuimhne agus an sin iad a rá ríist. Tá is siad seo na cineálacha scileanna dhéanana siad tástáil ar mar chuid de tástáil diagnóiseach don dysléicse. Agus furas le páistí scaile agus páistí gaeltachta chuma gur dlúhaint ann idir an cumas fóineamí lámhseáil agus litú agus léamh. Agus bíonn an réamhheastóir is láidre, is éifeachtaí a bhí ann ar scileanna litrithe agus léthireachta. An sin feasacht ar úna teanga bhí baint an bhí baint ar leige sin leis an litrú leis scileanna litrithe. Bhí líomhacht rithe agus cuimhne geartharma chuir an dá scéil sin le scileanna léthireachta chuma. Ach níl me chun na méid sin áide tharraingt ar thub sin tuis gur deachar na scileanna sin a chréinál. Agus ní lis a goin fiú má dhéon tú tréinál an bhfuil éifeacht nó an bhfuil teannachar aige sin ar scileanna litritheachta. Ach is féidir linn na scileanna seo a chréinál agus leróid inis faoin mealach nó faoi chur chuig amháin leis na scileanna sin a hagasc. An chéad rud an seo is dócha ná gur ceart go mbeadh na scileanna seo nó go ndéanfar tréinál ar na scileanna seo ar bhealaí éagsúla. Mar chuid an staidir rinne mé analís ar an ggóghail nó ar an correlation a bhí an idir an cumas fóineamí lámhseáil in nGaeilge agus in méile. Agus fuarthas go ard chóghail an idir an Gaeilge agus an béarla sé sin gur banna na scileanna sin sa dáthanga. An scil sin gam leiscéil sa dáthanga. An sin le feasacht ar uaimena na teanga bhí cóghail lag nó a weak correlation idir Gaeilge agus béarla. Agus fágann sé sin gur is dócha gur gá scil éagsúla tá gceist an sin. An sin rinne mé analís ar an ggóghail idir an cumas seo agus an scéile seo. So an cumas fóineamí lámhseáil agus feasacht ar uaimena na teanga in éon teanga amháin in méile agus an sin in nGaeilge. Agus fuarthas gur cóghail íseal an idir an dá chumas an dá scéil sin sa dáthanga. Rud a chiallaíonn gur gá scéil éagsúil iad an áir a cé go bhfuil baint atriúil, agus gur cheart mar sin iad a chréinál ar bhealaí éagsúla. Agus tá dúsháin áirithe le feasachtáil ar uaimena na teanga.
ón taighde idirnáisiúnta táanta scoin go bhfuil sé dechar idiréalú dhéanamh idir fuaimne tá anna chosú lena chéile tá sé seo cosú leis na gotaí gairde agus fada agus í agus mar sinnte agus consan cosú lepa agus ba agus tá agus nachhfuil difar atrah ach ó héobh glóú nó voicing de. Agus tuis go bhfuil muid go mór faoi cheannachar litrithe déanann fágan litrithe cinál rian ar mealach a dhéanamh muid fuaimine ar phróiseáil. Agus mar sin más rud é nachnéantar idiréalú soiléir idir fuaimine sa teanga scríofa cosú le mar hampla iméile S a úsáid ar s agus rs. An rud céine in nGaeilge ach go bhfuil an gota taobh leis ará leat cén cinál consan atá an. Chomá lei sin bíonn sé níos dechar idiréalú dhéanamh idir fuaimine nachhfuil ann sa chéteanga ach tá go leor finis an ará gur féidir idiréalú dhéanamh ar thub le be ganín tréála so is decrachtaí iad gur féidir a tharú go héasca. Agus bealach bháin lei sin dhéanamh ná díú ar uaimine sulla das nítar ar an nábítear más féidir sé sin máisteachtáil ar na fuaimine ar dús sulla mííon tionachar na litrithe airt. Agus an sin mar leiste den tréná sin bechearttíú ar fuaimine tá cosú lena chéile mar tuis a gcuin gur bíd sin na cín is dechra le idiréalú dhéanamh. Agus tá na gotaí gairde, na gotaí fada so é agus í, na consan chéile agus na consan leanna, dó agus jo mar hampla, agus an consan lom agus consan héimhe có agus cho an sin. Bechearttíú ar na cinálacha idiréalaithe sin, difríochtaí sin, ruirtí atá annach cosú lena chéile, ba ganín cinál tricí áil. Agus níl mar gur seach go méich an na simbol serógus ag páistí inéon chuir just go méich sé ar an glúasach bhí mé ggéire iad a chuirnú gan na litrithe bhean ach si sin na litrithe an sin. Agus an sin leis an mnú sin ba si den an rialacha litir go fuan na Gaeilge a hiiscint níos fearr so chu tuiscin níos fearr a bheith acu ar na rialacha sin. Agus mar dúirt Páirc an sin tá sé tá buntáis olmhór an leis an Gaeilge, tá go bhfuil sé níos rialta ná an béarla ó thaobh rialacha litir go fuaimde. Agus is caihamid is dócha leas amháinte sin leis na fuaimine seo eolalam agus leis le nascadh litir agus fuaime eolalam chuma. Le rá faoi Straistéisí an seo le Fheasacht ar uaimine na teanga a chothú agus an sin iní lerá me faoi Straistéisí leis an scil eile a chréáil sé sin fhoineaolaíochta a scriosa agus a chomasc agus mar sinnte. Tá cúpla smaoineamh an seo tá mé cinnte go bhfuil rudaí eile an úsáid a go bh le bhfuair rangana agus níl an seo cúpla cleachta simplí. An chéad ceann ná íosféirí úsáid agus is pointer an úsáid as íosféirí i dtéarpa cosú le i dtéarpa uirleabhar agus cainte. Cuireann siad béim ar an difar idir rá ócail éagsúla a tharlaíonn margheall ar uamáin. sé sin díreach an difar idir lom agus lón an sin nó a chlúas agus a chhlúas. An séú an sin. An ceanna an deir níl sé ionintach siúil agus súil tá sé difriúil ar níos mó ná bealach óháin ach díreach leis an idiréalú idir agus ar chréanáil an sin. So an sprog leis seo is dócha ná gníorthach an múntóir cinfog le tárágamsa agus an sin deir lon agus gaiith si tiice chuir leis an bhocail sin, leis an picúir sin. Agus tais agam go bhfuil is dócha go gaiith na focail seo a bheith ólas ag páiste rih ré. Agus tá lista íosféirí ag Stenton agus hií ráhíle a chochtá sé sin sna tagartíí an sin. Má bhíonn si bh gur rud mar seo dhéanamh is
fhoineolaíochta maithí sin. Cleachta eile ag baint úsáid as íosféirí ach atá níos simplí muna bhfuil mór an focail ag páistí. Díríodh leis na fuaime sin na áil ar an gluas, tá an cléise bunaí ar bhún le dugdugús. Agus an chéad tá le déanamh na péirí a bheith mar chuid sin clé hagasc, lon agus lón agus tí agus mar sinnte. Pe fuaimena bhfuil tú gur bhúin an tachtain sin, agus an sin siúlan nó raithin páiste timpeall an chearcail. Agus cai sé focail amháin an fear as lon agus an sin lón ará le daine amháin. Agus an sin déir an páiste anheartar lón leis nó le caithí sí nó sé an déifar idir an dá ocail arásáir mar hampla agus ó sa chás sin. Agus an sin téann an páiste sin rihann si timpeall le péir eile. Clé simplí an sin agus tá sé go maiile le dtíine áil ag bogal chomáid maidín. Clé simplí meála sé seo an ceanse. Séad atá le déanamh ná díríodh an rud atá sa choún seo, an nascadh le rud atá cosúil sa choún eile mar hampla cóta agus cut, leab agus leabhar agus súil agus solas an sin. Agus is féidir an level deachreachta ardú, níos déanís na níán nó na níán mhóra le fuaimena atá níos cosúla lena chéile. So mar hampla focail a thosaíonn le gotaí garda agus gotaí fada agus caiithí siad iad a dhéanamh amach cad cé cúiltáin agus iad a bhaite lena chéile. Agus an bred déirnach seo tá cleachtaí mar seo ar fáil sa leabhar fónach na gaige le Jacqueline de Brún. Agus Sean an dochtúir Sean McCurry chuma a chuir lei sin. Agus an aimimetá lei sin an tíireach na focail a thosaíonn leis an bhfuam chéine amsú, so mar hampla amsigh na focail a thosaíonn go leiscéil Botúin clóin sin, a focail a thosaíonn le cu. Agus má tá tú a déanamh amach cleachtaí mar se, is maith an rud gan na consan leanna agus na consan chéile a bheasca in éon chleacht amháin, le go mbeidh siad éagsúil agus le go mbeidh tuiscint ag na páistí go bhfuil siad éagsúil. Rachaid a raibh ganis go Straistéisí leis an gcumas fóineolaíochta a lámhseáil a chothú. Bealach amháin ná le bingo, agus sa cheanse an cinál an crochtatáir ar se na gníomhaíocht an múntóir. Cén focail atá agam agus go mbeadh ar fáistúáin an freagra óthirt le go mbeadh an freagra ceart a gachéine, agus an sin go gcuirfh si tic leis an ceanceart leis an picúir ceart an sin agus an chéad duine ains trícín in éon líon amháin go mbeadh an bu acu an rud a cín den chinál sin. So tá muid díú an sin ar ónéimi a chumas le chéile scil an-tábhachtach don luathlitearthacht ceantas na Scileanna is tábhachtaí. Agus mar dúirt me ní blúiche is scil an ceanse a freasnaíonn a míon trascórán ó hanga go chéile. So má dhéanann tú a méarléise racha sé an taibh na gaeilge agus a bhairt. Agus is féidir an level deachreachta ardú an sin ag baint úsáid as focail le cnúsaigh consan, bróg agus cluas agus mar sinnte, agus íosféirí chumá cosú le sean agus seán. Cnúsaigh an sin tíreach cnúsaigh consan ar hagann cúpla consan le chéile isra consan. Is cleacht eile se bunaí ar bhún le dugdugús. Agus sa chleachta se caitheann páiste bogad timpeall so siúil timpeall nó ri timpeall. Agus nuair stoppan an ceolann sin, an duine a stoppan sin ó sé tíomhthíre caiithí
sé an chéad litir dá aim a bhaile tú le céad litir dá aim an páiste tá site, so mar hapla dá méoch conal agus nóra agat, féoch nonal agus córa agat an sin. So tá mála tú á dhéanamh agat ar na consan nó na fuaimine atá tús an anim nocha. Agus is bealach iontach iad nó is dócha tús faointe iontach iad anim nocha na báistí le labhart faoi fuaimine, faoi uaimine agus faoi mealach le fuaimine a láirseáil agus álam. Seo an ceann déarnach an cleachta an stratéis déarnach dhearnach an leiscéal. Agus buine sé le fónim is scrisa nó fónim a bhaint deacail. Agus tá sé an siimplí ach tá an nasc is as na tascanna ar fad a bhaine le fóineolaíocht. Tá an bhaint is láidre ag an tasc se le Scileanna Litearthachta agus litrithe amachchan se. So tá sé an dúchfar don is dócha le fálam a chomáile sin don Measúnú, má dhéantar Measúnú ar se tá anna bhainte ige le Scileanna Litearthachta amachchan se. Pléimid é sin i gceann tamlín ach díreach le chuirsí is a dhéanamh ar an gleachta se. An scéaladáin a gur blachtar a focail iad na páistí agus a gaiith siad na focail bege le streit de deacail eile aimsiú, so mar hampla aber an focail lón agus an sin anis aber an focail lón gan an uil agus cén focail atá fága. So tá an cinál premise leadúnach go leor, so is féidir scéal cinál dhéanamh de dus na clachtaí seo le go mbeidh níos mó is dócha suíomh na páistíanta. Rinne méid dearmad ará an sin gur go dagan an clachta seo ó chápéis phoineological awareness leiscéalní Acmhainní brilliant. Phoineological awareness training through the primary school lemraid ní bharchu bíon an ceann dearnach. Agus just nót an sin le rá beidir go mai se seo roias go de roint de rang a héana atá cinálín anna chumasach ach go mai siad fós go mai cnúsach chun san fós dúsánach dóibh, so déad bhí cnúsach chun san úsáid leis an level deacreachta argú an sin. Agus tá go leor den cinál na stratéisí sin agus a lehéad na stratéisí sin ar fáil hana hain mar chuid de Acmhainní atá ar fáil inréige do réil Scileanna agus de Scileanna Gaeltachta chuma. Tá na Acmhainní ar leanach se tá si is dócha an lochfar dúine chuma mar bhúntóirí agus mar haiddóirí chuma. An chéad ceann na fhiseáin na bhuaimine le mar deartha, tá siad sin ar fáil ar thiamh gréasáin mar deartha agus Catlín ní choláin i déilní chráibhtí agus dara ó Cnéide dhéanans na bhuaimine sin, dhéanans na fhiseáin sin, agus tá siad iontach de Scileanna Gaeltachta tá siad dírí ar chaintúir dúchas ach tá siad go maith de gachta na measam, dhéanamh siad maithas na gachéine. Agus tá áran na notaí déanta amach acu inis chuma, tá siad sin ar fáil ar an suíomh agus ar YouTube chuma. Tá fuaimine na Gaeilge má tá tuile eolais weit faoi fuaimine na Gaeilge faoin fhoineolaíocht tá leabhar má ag bríonórálaí. Agus ar an suíomh sin is féidir idirhealú dhéanamh idir na fuaimine atá na canúintí éagsúla. Pléimiid é se meas an níos deireaní ach má tá níos mó ná canúintúáin ar an bhfoireann. Uaireanta bíonn sé go maith cinál cleachta dhéanamh de agus leabhar faoine difríochtaí atá an sin. Agus tá is áis waithí an suíomh sin leis sin dhéanamh.
Is leabhar iontach é seo, so understanding Irish spelling leis na haibh Nancy Stenson agus Tina Hickey. Gentar leirmhas agus tugtar léirgus bhuana múnseoireachta atá éifeachtach don Gaeilge agus déideachas dátheangach. Tugtar olalas chuma rialacha litir go fuaim na Gaeilge, ortografíoch na Gaeilge, agus tugtar clachtaí ag deire an leabhar. Tá siad inúir an stoghine beidir daoine níos fásta nó páistí níos sinne, ach tá cuid den ábhar déad bhí é chur an iarúint do fáistí níos óige, so tá sé sin an luachfar chuma. Agus an bhíleog seo le atá ar fáil curriculum online, tugtar olalas na fuaimine agus an mealach leis na fuaimine a nascadh leis na litrithe, agus chomá lei sin bhóna múnseoireachta atá éifeachtach chuma. Tá na tagirtí dus na gomleis, tá na URLs dus na tagirtí atá ag deire an curtha láthair seo. Agus an sin tá chláiricha omláin gréad céimníthe gomleisce agus grádaithe an le fóineamh na Gaeilge a bhuaine. Agus tá chlár céimnithe ar fáil ag mar deartha, tá sé ar fás na trí mhórchaimtí, na trí mhórchaimt gomleisce. Agus cé go bhfuil sé díríodh ar gcainteoir dúchais, tá go leor dus na Acmhainní atá ar fáil agus go leor den olalas atá ar fáil buine sé le gach duine, so tá anmhaithas an sin. Is bralam póstéir na Scileanna. Sna póstéir sin is rá póstéir iad gur féidir iad chur ar bhealaí an tomaranga, agus tá caireachtar ann do gach litir clúdítear na fuaimine na príomh-uaimine ar fad sa Gaeilge, agus tá siad deas agus tarraingteach chuma. Tá srá léthirí mu chuma ar mocail atá ina bhfuil scéalta bunaí nó ina bhfuil focail a bhfuil príomh rialacha fónacha na Gaeilge ann. So tá siad éasca le léamh agus tugann siad léargas agus deisina clachta ar nó rialacha fónice sin. Tá siad grádaithe chuma agus in iarúint do ísina éagsúla. Cúpla rud atá teacht amach an sin ó mar deartha idir seo agus dearna bliana go bhfistom ná leabhar litrithe, so litrithe le lambrog an teidil atá. Agus is leabhar cinál leabhar mór iad le litrithe, agus is féidir leis na páistí na cartaí a ahrú le focail agus le bréag ocail a chur le chéile agus a litrú. Tá luas litrithe teacht amach taigim go lua chuma, agus is déach mé ar íseán ar seo ar YouTube, agus is cóirta é le litrithe ar léir agus caithe an páiste an mé an éirid focail agus is féidir a dhéanamh de a luaithe agus is féidir. So tá cinál gné omíochta ann atá gomá agus a dhéanamh an cleachta níos spríú le measan. Chomá lei sin tá cód na Gaeilge agus fuaimine fónicí. Tá si ag tógáil ar obair Jacqueline de Brún ar ónach na Gaeilge, agus tá siad ar fáil ar chiamh an CCEA. Tá siad seo na Acmhainní seo ar fad tá siad bunaí ar taighde ar dheachlachtais agus ar an bhíonna seo tugann maidir le cadí na rudaí a ibrions agus atá éifeachtach le Scileanna Litearthachta a chothú. Agus tá cód na Gaeilge an agus tá ribh sin tá chlár fhisfónice an dus na nínáin agus tá sé sin anmha chuma. So go leor Acmhainní maithe sa réimse seo
agus is ionintach an rud ceol go bhfuil tuile ag teacht amach an tamar fad. Tá cluichí fónacha an sin ar fáil ar chiamh an CCEA chuma. Agus tá sé teo ionintach le tuile cleachtáil ar Scileanna. Tá ní bhris sin fáine an riamh bíonn siad bíonn siad an ánaí anamh leis scil a ríis is a ríis eile agus bíonn siad an an glóir cleachtáil ar na Scileanna sin. Agus tá na cléis sin an-táirnteach meas an gcuil siad go hálinn agus an-éifeachtach. Báil an labhairt inis faoi Measúnú a dhéanamh ar na Scileanna a phléimar. Agus Scileanna se aon rud báil a rá go bhfuil cúpla áis Measúnaithe tá anmha. I maitheann sin an chéad ceann ná an áis Measúnaithe don luathlitearthacht le Gabriel na Gcaiir. Agus an dar ceann ná an Uirlis Measúnaithe le mar deartha. A dhéanann Measúnú ar feasacht ar na litrithe, feasacht ar ónéimí, feasacht ar na fuaimine, agus bun Scileanna fóineolaíochta agus fónice, agus ar na focail ardmhainní chuma atá an-tábhachtach ag an géim seo. Ach le roiin mé just faoi cúpla rud gur féidir dhéanamh le Measúnú cin an neamhar Malta a dhéanamh surang le páiste nó le grúpa páistí. Siad se cúpla tasc ar bhain main úsáid asú sa staidéir rinne mé mar chuid den dochtóireacht. Agus an chéad ceann ná buineann sé leis an scil fóineamí aithint agus an tasc ar bhain úsáid as ná ceann ina gafar a rá an dosíonn Cháocha leis an bhuam chéine nó le fuaimine difriúlas ó mar hampla ceist hamplach an sin an dosíonn cóta agus cut leis an bhuam chéine. Bhain ma úsáid as na ceachtar beag se díríodh le lena dhéanamh níos tiny bhí le nach mé sé cho leadrannach céine agus an cinál an spíle bhí anna go méoch go bhfuil an penguin se ag fáil an fuaimine na Gaeilge agus bhí ar na páistí na fuaimine sin a bhuana dó. Bhain ma úsáid as sin ó ní an bheoga ar aghaidh go rang a héin. Agus an sin an dair scil an sin ná fóniam scrisa ceist hamplach an sin aber an focail mála, níos aber an focail mála gan an agus níl ní bhíon na ní an bheoga ná don tasc sin ach tá sé iarannachta das na ní an mhór agus do rang a héin a chuma go háirithe má tá consan cnúsach consan an sin ag tús an ocail. Agus mar a dúirt mé beluúthe tá an bhaint ag an tasc se leis cinenne le litrithe amachchan se. So is féidir cinál is riamhfeastóir nó predictor an waithé. Agus meas an gur fiú é dhéanamh ar an mount sin, tus gom gúil sé ar fáil a lehéid ar fáil mar chuid den Uirlis Measúnaithe atá mar deartha. Agus just nóta le rugur clachtaí ó bhéal íte, so níor cheart go méoch éon fáil níor cheart go méoch fáil ag páistí ar na litrithe nó ar an teanga scríofa. Just éisian siad leat agus tugann siad freag go bhait. Agus just le go mbeidh túirim a goibh féin cinál caighdeán a bhí ag na páistí. Siad sin na scóranna bheanacha nó median scores a bhí ag na Scileanna. So bhí thart ar 300 cearcha páistí sa staidéir fad idir na rangan éagsúla. Níor cheart éon chompráid dhéanamh an seo idir na Scileanna Gaeltachta agus na Gaelscoileanna tá cinnearnú ag tréisí difriúla na bliana iad agus mar sin nachhfuil siad ina chompráide agus
ní dhéanam aon chombráid atar sna fáilseáin ar an taighde seo chuid. Ach is dócha an rud atá gceiste go an seo ná go raibh céire cheist is fead an sa chéad tasc sé an ceann seo fóineaolaí bheatáil agus si te na scóranna arbheanacha a bhí ann. Sa dara hasc bhí rá cheist dhéag ann agus si te na scóranna arbheanacha a bhí ann. So bhí níos mó na is dócha thart ar 65 fan géad bíon an scór arbheanach sa chéad ceann agus an sin thart ar 66 nó 60 fan géad. Níl mé aonach ag go mata a spéidir libh é brúma rud a cinn rápáir an sin le freigra go. Ok. Agus rinneadh an taighde seo sa dair leat an scil bhíon bíon taréisnálaigh agus mar sin de bíon má dhéanann tú measúnú ar an gcineál tasc seo go mbeadh si te na scóranna seo bealaí mar scóranna arbheanacha taréisnálaigh. Agus an sin na torthaí a fuair wa sin ná go raibh agus rinne mé díreach le go nearna mé tafid ar chuoine éagsúla le go méoch na fuaimena cearta sna clachtaí sin agus le go méoch sé seaasfach a gachéine chuma ó fáisiú go chéile. Ach na gotaí na fóineaolaí a bhí cineál a raibh sé deachar idirhealú dhéanamh idir ná na gotaí gairde agus fada agus an rud céine a bhí gceist leis an méile bhí sé deachar na páistí idirhealú dhéanamh idir na gotaí gairde agus fada sa bhéirle chomá, so ní rud ar leháin leis an nGaeilge agus na consan chéile agus na consan leanne. Agus tá mé nach mar cinnte go bhfuil teannachar ag na litrithe ar seo chomá, ní dólam gur go mbainne sé le fuaimine amháin bainne sé leis an orthograíocht measan just go bhfuil fuaimine agus litrithe go si cho nascadh lena chéile san insin agus san insin chomá go mbeadh sé deachar idirhealú dhéanamh atra uaireanta. Ach nuair bhí mé ag déanana clachta nó cinál cúpla ceist le clachta dhéanamh ar rih chuirméanúil dóibh gur cheart go méid siad a smaoinemh ar na fuaimine agus gan bheith smaoinemh ar na litrithe. An sin leis an tascéile a bhain le fónéim a scriosa, bainne sé sin leis an daras scil a bhí againn. Bhí na páistí níos cruinne ag scriosa fónéim ag tús focail agus an sin ag deire focail. Agus an sin ag gnúsach consan ag tús focail, so tá sé an deachar meas an consan a bhainteo chéile atá ag tús focail an sin. Rinne mé analís chuma ar na Botúin litrithe is coitianta ar rang héan ba fáistí in Scileanna agus scoil na Gaeltachtaí seo chuir mé le chéile iad don analís áirithe seo. Agus si te na Botúin a bhain le fóineolaíocht go sonneach, si te na Botúin ar rá cúis fóineolaíochta agus nó go méoch go bhfuil seans an go bhfuil cúis orthograíochta leis chuma. Agus is si te na Botúin a bhain leis an orthograíocht, so Botúin a bhain le ag cinál is dócha a bheith ag fálam cin cadí na rialacha sa teanga agus mar sin so fecinn sib an sin go bhfuil litrithe dúbalta an áirt, so bíon litrithe mar hampla litrithe dúbalta a chur isteach nuair nach raibh gáú cosúla gá óir a bheann nó gá a bheann gan chúis nó a bhhailart ceanna ágáil ar lárnar bhí sé teastáil. Agus go leisce is céad a daní seo dus na haraidí nó dus na Botúin a leg, so
sin cinál an ifritá se an chéad an. So an botún is caiitianta ná gota ágáil ar lá an sin a bhí an le rágra chun san chéile chun san leathan. Mar dúirt mé beidir go rud fóineolaíochta sin beidir gohfuil cúis orthografiíochta leis chuma. Is céim amháin is na céimena litrithe nó is dócha céimena I fhorbairt na Scileanna Litearthachta well is céim amháin fuaim a chuirnú le litir amháin agus beidir go maidin sé le bheith ag an géim sin. Agus bhí def an géad na Botúin an sin bhain siad leis na gotaí gairde agus fada. Agus nóta rud a bhí samú an sin gur níos lú áráidí buinteach le gotaí in nGaeilge ná an méile, so bíonn leiscéil buinteach leis na gotaí gairde agus fada sa dátheanga. Agus is tócha ar bhealach go maine sé leis an mealach a chuirtear gotaí fada inúil sa dátheanga go bhfuil an sína fada an sa nGaeilge, tá sé éasca é ceáil agus tá sé rialta. Agus an sin I méile chuirtear gotaí fada inúil le diagraf, ní is gom cén nGaeilge atá sin gáilgí me leiscéil, ach le rá litir bheile chéileagsúla agus mar hampla in san ocail boat mar hampla nó agus an sin ag an deire mar hampla rope. So is cúis dó sin beidir an nGaeilge agus is cóir sin go bhfuil is dócha buine sé le cécho rialta sa tá an nGaeilge. Agus nóta dócha eile bhí an gur sé soiléir ón staidir gur traschar ag tarlú ó hanga an gotanga eile agus gur Scileanna Litearthachta béarla iontacha ag na páistíon sin ag deir an a héan agus bhí blian cáteacha ag fálam béarla ar scoil, so bhí sé sin bhí sé deasa eáil agus tá sé teach le go leor staidir eile ar an ábharm dar nó denan an talamh báir go dtír glór I breir se agus tá an rud céine fuair Parsons agus Liddy Fiona Parsons agus Christine Liddy measam an rud céine is staidir ina siad le déanaí. So go leor cúiseanna dóchais an measam agus go leor Acmhainní teacht chun tostig sa nGaeilge chomá. Agus bail an buíochas a gáháil libh as éisteachlum an sin agus as gcomhthéacs agus as an olamh póir go dtír chomá as chuir a thuirt chun bheith seo. Tá na tagartí an sin agus URLs as na Acmhainní ar lína chomá. Margaret hEmily is sin haar céan ar fad da me mis seaamar is be bud bus an bhór ag tacht ach chuirnúil go féúil ach bhí sin Harad samú agus táid go mór fi cumín agat as an sanóla sin go léir a rintling agus an taighde lábha agat agus beag sé ionach an taighde sin a bheith chuamach agus fáilte agus na céim na dearnacht den tráachtas agus an taighde gan airge go gailleat le sin. Chuma héin anspéisian san na torthaí bhí got mad leis an ard cógail mad le fóineamí sa dátheanga agus an cócht a bhí an ó héh réh vastóireachtaí anamh deangaháin ar an nGaeilge sa stocha gur rud é sin de raibh mar íontar sin orbert go mbeidh sé ina uirlis anlóg for ag montóiríonn sin ag géirí páistí a bheith beidir an mhail deacrachta ahant níos luithe. So táid fi cumáin a got le sin agus cumán spéis cumá in san sa bhéid an obair a bhíag trascar búirtí trascar ó hangahhain go dtí nGaeilge agus so go mar dúirt bíim sé caiin fao a beidir ar level teoricúil so tá sé go hiach féinise practicúil a bheith an san scoilní le nGaeilge agus Gaeltachta ar sin freisin agus an
liste mórráisina so ní hamháin isgur go méid daoine a gimachta an lécht an ocht le níos má ólis ar an ábhar ach tá faointí gur féad le úsáid sa seo maranga ar bhaile leis na páistíach san sin tá faointí eile ar bhaile ó féin chun chur lena go ólas hen so mollam go háirú Emily as an chur le haíteach. Tá raon Ceisteanna Straistéisí isteach so bhfuil tásún gra beidir gribh deise go anála Harrington sin agus beidir gombeach tú sásta tuairt ceisna go luigh tú ceisna ganúntaí agus an irid chud cainte agus beidir gombeach deise na páisí beidir comprádaí ana beidir idir canúntaí múntóirí agsúla an bhfurin ach bhfuil éon bhil eile go an sin mar a tháinig isteach sa céad ceistan sin. Réan se le mar dús go bhfuil sé agus gur míle as an méid táráte go a fórchan sin gur míle agat. Bhí an chéadú a rééis leom ná gur buntáiste olhhair sin a bheith canúntí agsúla bheith an bhhain agus an teiscin sin áil ar chanúntí agsúla ag íseog. So meas an gur maithan ruide. Is rud nádar é chomá tarlinn sé nach teanga go bhfuil múnsúíán a bhfuil blas difriúlacha nó canúnt difriúlacha a bhágan go bhfuil rud ágan go bhfuil fuaime difriúlacha I bhocail sa bhocail céine. Ach sé measam má chuirtear I gcompráid lena chéile iad agus má dhéantar cinál cleachta agus deis fála me de gur buntáiste é agus go mé tuiscint ag na páistí tar réir chéile gur eile fóin iad agus gur sé sin gur fuaman iad nach nachraí an cíal an acail agus go bhfuil siad cinál ar chó heasa is socha. Bhfuil éon tuaim Níl le bháin an méid a deirtú nach gur buntáiste seachas mí buntáiste me chur amach ag páistí ar canúntí agsúla mar son go gur an sé leis an fheasacht teanga tá go gomínartha agus tá siad lean ábailte daling leicla níos mána canúhána cíann sin go bhfuil siad de deagháil le fuaimí difriúla agus bíon tá gom agus begis ag tiismthirí agus múntóirí bhún ní annach bín páiste tachtbáil ní mar sinna dearn an múntóir nuair dhéanaan an tiismthirí ar déanamh cabhrú agus ar lí tarlíonn sin beidir ní an beagán ar tá cleachta chu gine bháin agus is fear mar sin go mbeidh taithí go bheith pléile daoine difriúil agus an sin beidir go méid gailge bhamí nó iadí nó an choramóra níos inglacha ag an báiste mar dearn. Ach tá múntóir ina ddíobh tócha ag an tús. So ceistile tháinig seachs becartt mar agur tháinig neart ceisteannaí agus rinne réir scagaí ana brena ceisteannaí agus beidir na cín a clúdóch an réimse bhó sime. Ach multimada le tús a chur leis léthir bearla an sin rang a héin me cén bhultaí agad mada le sin. So bhí bas mé ní dólann go bhfuil deachreacht dulhhairne le ag páistí leis an léthireacht bearla a chosú I rang a héan agus go bhfuil go leor tras chorán ó hanga go chéile ach réis am go méir se go má beidir agus ní sé seo níorháin me haon trí lei seo so is cinál speculation atá an seachas éon ruile ach déad bhí úsáid a bhaint as is toch an chéadrad na plé dhéanamh ar máach a bhfuil fuaimine nó rialacha litir go fuaim nó rialacha fónice difriúla an sa dá hanga. Agus téad bhí sin dhéanamh le homograph sé sin cosúla teach agus teach agus an agus an agus na focail sin atárólas ag páistí fecinn siad bhfuil an cuma chéana arthb ach go bhfuilnítar ar bhealaí agsúlaíd agus an sin beidir go dtí siad an chuna cheapan sin go bhfuil rialacha éagsúla sa dá hanga. Agus an sin is dócha chlór eile fónice a hasú don bhéarla cosúla dealífánics nó sin an ceannas caitianta a bhfuil mé ólach ar sin mórm se.
An bha so stocha mar sin tógáil ar an bhólam atá identical sa Gaeilge agus choras faoimen ina Gaeilge agus bí mid ag molla de scoil na támóna trí bhéirle gur sais a bhallart go gaithh siad na faoimene atá sa Gaeilge nachhfuil chur amach ag na páistí or ribhi sin gaithh siad ar de haringtar sin na gutaí fada agus stocha gur bé a bhallart atá fíor an sin san scoilní Gaeltach agus lá Gaeilge ar ásaíonn tú ar an Gaeilge ag an tús. Anna bha agus tá ceistin sin maidir le scéim le litrithe maidir le luatar séad an tíogs lámh chun de sulla dosítar ar siúd bhfuil ein flean fóineolaíocht ar fáil de Gael scoilne an bhíon mumtar sin an dúsáide as áisiútáid Black Sheep Press ach bhfuil measna an áisinaí a luigh tú bhfuil ceann ar leithnú bhfuil rud ar leith ar agrócht don búntóir sin. Dús meas an gur chuirchaí go maitá ag an múntóir se go leor cleachta dhéanamh ar na fuaimine ar dús agus an sin tasú ar an ábítear. Is dócha an bhí me smaoinemh an sin ar an tre póstar sin atá ag mar deartha agus ar fhíseán na bhuaimine atá acu. Agus chomá lei sin tá póstar ag an curriculum túisgurt éireann dar ban an fis fuaimine agus tá is póstar iad nachfuil éonrad scríofa arthb ach tá go leor focail nó rudaí a thosaíonn leis an litir bháin arthb. Just caithfar bheith cinnte gan an dá chinál consan a bheasca an sin ach is áisina iontach iad sin mar deartha agus an fis fuaimine an sin ó an CCEA. Anna bha agus tá ceiste bháin eile agus maidir muoile chu arrónnig an bhéirlas na Gael scoilne leis mu an Gaeltacht agus gan ar cór díríodh seo. So bhí hála go luigh tú Jackie de Brún i de óráidin sin hEmily agus bhí mé pléine ceiste seo le Jackie inné mar beléir an gur láthair tá go leor áisinaí agus oberdentic Jackie sa réimse se freisin agus stogan ar bhí mar a géirí an nod chéire ar an ggéadal sé sa stogan in Jackie an pointe stoga agus tá sé soléir ó de chud cainte ar bhealach faoi muoile chur arránig an bhéirle beidir nach é muoil an focail is fearr mar beléir ó de chud cainte an obair enter trí leis an nGaeilge dentar sin ar thrascurgadí an bhéirle mar sin tá bonolalas ar uimine ólam á halabú ag páistí Gael scoilní Gaeltachta agus gur féad le thrascar agus buntáiste a bhaineann leis an nGaeilge mar luigh tú héin a gohfuil sin níos rialta mar hangas mar sin tána fónéimi agus mar sin de tá sin níos rialta ná mar atá an bhéirle agus páiste déidir deacrút a bheith leis an méirle beidir gur buntáiste dó bheith ag fólam an tólas agus na Scileanna agus na Straistéisí ar fad I dteanga tá níos rialta ar an ggéadal síos. Agus tócha go bhfuil an stolan tá ag ghlacha leis taobhfir den ceistan sin tá an rud faoi muoil ná leis a tréimhse tomidicus gur cinné sin ag an scoil san scoilní Gaeltachta dar nó tá sé mar conéile bheith páirteach in san policy den agus Gaeltachta gur tréimhse tomidicus gá bliain agus san scoilní las mud den Gaeltachta go an ceisio leis is ceistí sin don bhór banistíocht agus tócha cóirláil an príomhide agus an bhuireann maidir leis an tréimhse tomidicus. Ach cinnte cabhraíonn an sais taighde ceapan tá tusa treiste chur in ar láthair in uachta hEmily go mbeadh múntóirí níos muíní beidir ag déanamh an cinenne muoin an bhéirle a ágáil siarpíosa chun díríodh seachar an nGaeilge agus gacu bhain le hiíomh choras faoimen agus mar sin de ach is a bheith hacu bhfuil na páistí fós ag fólam Scileanna tábhachtach gur féidir le thrascar ar bail agus ionta go bhór tosa fíneise de sin agus nuair a bhí na páistí ar rang a héanann sin cé go muíine agus a bhí siad ag bant las as an ólas a bhí feite go dtí seo. Agus stogan rud eile luigh Jackie ná páistí tá ní sinna mátá siad ag stracail le chun cappa sna fónach ag sa léthord gur féidir dul siar ar na gníomhaíochtaí
a bhhain le fóineolaíocht gan taú le agus go tábhachtach agus tócha níháin sna ní an rang a héanaach muntar rang a dó rang a trí freisin bheith ólaach ar an gcomhthéacs seo mar mátá duine extractals gur féidir é sin íanamh. Ach ar bhá lete Emily chur lei sin nó bhfuil sin éidir leat agus le Jackie chuma leis an méid sin. gur mí agad. So is stocha táid ag dritim I dráhearra an lecht agus lecht an céad scoth bhí an Hemily agus dála mé anna chuid agus tá ag snú go mór leis an taighde sin tacht amach agus bheith fáilte agus mar dúirt mé cúpla ná in sílam go bhfuil fine se tábhachtach aimse go leis na páistí a thugan so thugann tiile takeíochta don rud a credan montóirí gail scoile agus gailteachta an ghlachtas gur féidir múin bhéirle a chuir písa díríodh seachar an Gaeilge agus nach go léon dochrá dhéanamh ó thaobh fhorbairt scilní béarla agus gohfuil sé ag cuidiú an sin leis an dúthratha leige sí so thaobh na Gaeilge de so gan buchas th ceann gach duine atá sa seomra iarúil seo agus bhag mé fí bhlánad an focail scar an sin. Gur mí agad a fórig agus Hemily an sin bhí an túfas gceist an sin Hemily bhí sé thbheith cuimseach agus is dóirlam gohhéideach mu leanú leis an bléis seo agus sreachtag nach dhéine as an ábhar seo a bháin. Iirit sin ceistní agus an iirit sin rudí atá chomhábhartha agus cóbeo donna scil nGaeilgeachta agus leis mu madidir leis an luathlitearthacht bliain agus é sin ar fad so tá éis is dócha fhoineamh dearfach chuirs isteach sa phléis sin ar fad doing so tá thbheith buochtaí as sin. Cairn an severas an ólis atá ag párig agus an chuirgus an cúta bhar sin I meanach an tuiscinach agus sanolach is dóilm go chuirse sin go mór leis nóáid freisin. So tá thbheith buochtaíh ar fad. An vertegribh agus tá thbheith buochtaíh as a bheith linn an ócáid agus bémuid agsú le casa librí si géib seimineár eile gur maigin.